Maitai ki ning thau singa missing yam maitai singa karamba phurup macha ma tangbo maitai de unsilaga pusilaga moi ki phurup ado muthathiba ngasi ki puari da itihas da ngasi ki history da thengnaba kana su yormoi maitai pangal ngasi maitai niol piradana ai khoi ki irei pak asi ki irei sa oina leminar abu matamda adum no Islam dharma da maitai le pak singi angam mathau singa duna ngasi bawre Islam dharma kai handana ngam salalaga thamakkiba kutin nagi matinna thamoi sengbada ngasi ju changi pekraba kom jati leiri tarau leiri ba mayam singa se ngasi di yengbiu naga frukta apikpa frup singa do mangna ba naga ge umbrella semna ba moi oina no horere kuki de so du mangai ngasi maitai singa palakhibada manipur da leiri ma phum khudimada karamba frup macha ma muthalaga magi lining laisol magi satnabi magi customary law do ngasi phawra maitai gi ningthau singa maitai singa manghal laktana irei pa ase ngak tuna lai bani hai base